Sij hawm no ces tab tom los peb nqus qauv mus lawm. Mus qaij li. Muab tsis xiab sab hauv pom. Sab pem no, muab tsis xiab sab pem no pom. Muab ib qho tsis tiag sab hauv. Peb mus rau qhov tim no seb ces peb mus li no na, tus laub na, peb muab thauj no mus. Peb tuaj li no. Zoo lawm, zoo lawm. Nyob rau txoj kev txom nyem no los ib lub tsheb los tsis muaj. Ces sawv daws mus rau qhov lub tsheb mus tsis laib lawm, tsheb mus tsis tau ces peb tua laub thauj ne, tso rau saum laub. Mus lawm, nej nrog peb mus thiab, peb mus saib thiab. Sawv daws tuaj tsis tuaj peb mus saib thiaj tau luag. Qhov ntawd ces yog qhov npeb ntawd. Qhov ntawm ne nws npeb tsheb ne. Ua cas lawm? Mus luam. Ua cas npeb heev mas. Swb ua nrad thiab. Ib chim txog pem qhov ncauj toj no ces yuav los nram no thiab. Ib chim mus txog li cas mam li thaij rau peb saib. Lom zem kawg nkaus li no thiab, tu siab kawg nkaus thiab, ib qho kuj lom zem rau cov saum no coob kawg, mus txog hauv dab teb los yeej coob kawg no thiab. Sawv daws lom zem kawg nkaus li na. Li no xwb. Ib chim peb mus txog peb mam li thaij dua tsam no. Tshav kub thiab, ib chim mus txog pem li cas mam thaij dua na.